еси на земли, хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. О имени Твоем, Господи Боже истины, Единороднаго Твоего Сына и Святаго Твоего Духа. За вся сия дания Твоим, яко прославися имя Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Господу помолимся. Бог святый, страшный и славный во всех делех, и крепости Своей непостижимый, неизследимый сый, Той предопредели бысть Тебе дьяволе и вечные муки томления, нами, недостойными Его рабы, повелевая Тебе и всей споспешней Твоей силе отступити от нас запечатанных, именем Господа нашего Иисуса Христа, истиннаго Бога нашего, запрещая Тебе, убо вси лукавому, нечистому, скверному и омерзенному, чуждему Духу, силою Иисуса Христа, отрицающаго сатаны, все дела его, все планы его, все служение его, все гордыни его. Отрицающаго сатаны и все дела его, все планы его, и все отдавающемуся Христу разомкажем и сочетоваемся. Сочетовающемуся Христу кажем: сочетовался. Сочетовающемуся Христу кажем: сочетовался. Сочетался, сочеталася еси, Христу кажем: сочетался. Верую во единаго Бога, Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимых и всем и невидимых, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, иже вся быша. Нас ради человек и наше ради спасение сшедшаго с небес, и воплотившегося от Духа Святаго и Марии Девы, и очеловечшегося, распятаго же при Понтийстем Пилате, и страдавшаго, и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниим, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, и Егоже Царству не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном покланяемаго и славимаго, глаголавшаго пророки, во единую Святую Соборную и Апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Честным пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей державе нашей, православных людех и воинстве ея Господу помолимся. О еже освятитися владе сей силою и действием и наитием Святаго Духа, и дыханием Духа примиряяси, ангельския силы Тебе служат, архангельския Тебе кланяются, многоочетники Твои, Серафимы, о предстоящих, обетающих, страшных, неприступных славах покрываются, Ты бо Бог, Сын Непрестанный, Изначальный, И ныне наитием Святаго Твоего Духа освяти воду сию. Ты любо Человеколюбче, Царю, прииди и ныне наитием Святаго Твоего Духа освяти воду сию. Даждь ей благодати избавления, благословения Иорданова, сотвори нетления источник освящения, дары грехов разрешения, недугов исцеления, демонов освободительства, сопротивным силам неприступной ангельской крепости исполнения. Да сокрушатся под знамением образа креста Твоего вся сопротивные силы во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Духу, ныне и присно и во веки веков. Благословен Бог, просвещаяй и освящаяй всякаго человека, грядущаго в мир, ныне и присно и во веки веков. Благословен Бог, просвещаяй и освящаяй всякаго человека, грядущаго в мир, ныне и присно и во веки веков. Же падите ему по стопам заповедей. Крещается раб Божий Василь во имя Отца, аминь, Сына, аминь, и Святаго Духа, аминь. Во спасение млением Единороднаго Твоего Сына и Бога нашего, и даровавый нам недостойным блаженное очищение в святей воде и божественное освящение животворящим помазанием, иже и мы, ученицы идоша в Галилею, в гору, анулиже повеле им Иисус. И видевше Его, поклонишася Ему, овии же усомнишася. И приступил Иисус, рече им, глаголя: Дадеся Ми всяка власть на небеси и на земли. Шедше научите вся языки, крестяше их во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.